Igisagara batatu bafunzwe bakekwaho kwica mugenzi wabo bamuciye ijosi. Mu yandi makuru kandi turababwira ko Mbayahaga yifatiye ku gahanga M23. Turajya hariya muri Nigeria tubabwire ko pasteri bamushimutanye n'abakristo be bose. Turaza kubabwira uko byagenze n'ababikoze abari bo. Reka rero mu kanya gato cyane nyuma y'ako karango tugaruke turambura amakuru yose gatanu kuri gatanu. Ematox, ijwi ry'amakuru y'ukuri n'ibiganiro. Bakunzi ba Ematox turabasuhuje mwese aho muherereye. Uyu n'umwanya tugiye kubagezaho amakuru mu buryo burambuye. Gisagara rero batatu bafunzwe bakekwaho kwica mugenzi wabo bamuciye ijosi. Police y'u Rwanda ikorera mu karere ka Gisagara yatangaje ko yataye muri yombi abagabo batatu bakekwaho kwica baciye ijosi umugabo w'imyaka 21 witwaga Abijuru Atanazi ubwo yaravuye aho acururiza yerekeje muri centre ya Nyaruteja. Byabereye mu mudugudu wa Shyombo akagari ka Nyabikenke umurenge wa Kigembe ko mu karere ka Gisagara. Bikaba byarabaye mu ijoro ryo ku itariki 29 rishyira iri wa 30 Ugushyingo, aho umugabo wari usanzwe akora akazi k'ubucuruzi bw'inyama ndetse na kantine muri centre yitwa Umurangara ubwo yarasoje akazi yerekeje muri centre ya Nyaruteja, maze ageze mu nzira abantu baramutega baramwica. Umuyobozi w'akagari ka Nyabikenke Nyirakamana Antoinette yavuze ko ubwo uyu mugabo yaherekezaga muri centre ya Nyaruteja yageze ahantu hasa nk'aho umwijima hitaruye ingo, maze akaba hari hagati ngo y'amakawa, hanyuma abantu bagahita bamutega bakamutema ijosi ndetse banamwambura amafaranga yose yari afite. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CIP Kamanzi Hassan yabwiye itangazamakuru ko uyu mugabo yaba yarishwe n'abantu bashakaga kumwihimuraho ngo kuko bari bamaze igihe bamuhigira ko bazamuhana. Yagize ati abakekwaho kugira uruhare mu rupfu rwe banafashwe barimo umugabo wahoraga amubwira ko azamwimuraho, aho yahoraga avuga ko yababajwe nuko aherutse ngo kubafungishiriza umwana. CIP Kamanzi yakomeje avuga ko umurambo wa nyakwigendera wajyanywe ku bitaro bya Kibirizi gukorerwa isuzuma, mu gihe abakekwaho kumwica bo bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Nyanza mu gihe iperereza kandi kuri bo rigikomeje. Tukaba rero twamenye amakuru ko nyakwigendera uyu nguyu nyine witwa Abijuru wapfuye, ariko uyu mugabo ngo akaba yarasize umugore n'umwana umwe. Reka tuvuge tuti Imana imwakire mubayo ndetse ababikoze babiryozwe uko bikwiriye kugira ngo ubugizi bwa nabi ndetse bushobore gucika muri kariya karere. Mu yandi makuru tubafite reka dukomereze kuri aya ngaya avuga ko Mbayahaga yifatiye ku gahanga umutwe wa M23. Umuvugabutumwa witwa Mbayahaga Isidore wo mu gihugu cy'u Burundi yifatiye ku gahanga umutwe wa M23 avuga ko ingabo zawo zananiwe urugamba nyuma yo kuneshwa ngo n'iz'u Burundi. Uyu mugabo rero usanzwe azwiho gufasha ubutegetsi bwa perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye, akanama ndetse n'inshuti ye magara yabigarutseho mu kiganiro aheruka guha umuyoboro wa YouTube witwa African TV. Ni ikiganiro yatanze mu gihe ingabo z'u Burundi zikomeje kurwanira bikomeye n'umutwe wa M23 mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, by'umwihariko mu bice bitandukanye bya teritwari ya Mwenga. Amakuru aravuga ko u Burundi bufite muri Kivu y'Amajyepfo ingabo zibarirwa muri bato 14 zoherejwe kurwana ku ruhande rwa Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntambara ingabo zayo zirwanamo n'umutwe wa M23. Muri iki kiganiro yatanze mu mpera z'icyumweru gishize yavuze ko nta bushobozi M23 ifite bwo kwigarurira umujyi wa Uvira ngo umaze igihe urinzwe n'ingabo ziganjemo iz'u Burundi. Yagize ati rero muribuka ko izo ntare zasarambwe niyo twirwaneho y'amadubu bavugaga ko baraye bafashe Goma na Bukavu, ko bahaye u Burundi gusa iminsi 2 yo kuba bwavuye mu nzira bagafata Uvira. Hashize umwaka rero uyu munsi urebye imiborogo y'abanyarugabo uko barimo baboroga uyu munsi siko bavuganaga icyizere bikomanga ku gatuza icyo gihe. Uyu mugabo rero yavuze ko mu bigaragara M23 isa niyananiwe urugamba kubera ingabo z'u Burundi ngo bahanganye. Yagize ati rero ubu ngubu banyarugabo barimo kuboroga si ngo busabe bwo kuvuga bati twebwe urugamba rwatunaniye kwaba kwanyu kuduteye ubwoba,
aha rero niho bagenda bavugagura ngo Burundi bufiteho batayo 10 na zingahe, hanyuma ukaza kumva ngo Burundi bose ngo twabishe twabatikije, ukumva kandi ngo ejo bukeye bati mudukiza abarundi, barangiza ngo mudukiza abarundi kuko barimo kutwica batumereye nabi. Mbayahaga yavuze ko kuva ingabo z'u Burundi zagera muri RDC aho ziri ngo hari igitinyiro giteye ubwoba. Yavuze ko muri iki gihe abasirikare ba M23 n'abatwirwaneho bari gutoroka ngo ku bwinshi bakishyikiriza ingabo z'u Burundi ngo ku buryo mu gihe cy'ukwezi kumwe gusa kuri imbere iriya mitwe yombi ngo izaba yamaze gutsindwa burundu. Yunzemo ati intambara isigaye iri ku maradiyo y'amasasu yo ntayihari, M23 barayitsinzwe rwose mu by'ukuri, nibashake babyemere. Ni ukubera ko ingabo z'u Burundi ziri hariya zikomeje kugenda zibatsinda uko bwije n'uko bukeye. Agakomeza avuga ko M23 ngo ahiryamye gusa ngo ni hari igoma ngo kabariho yubitsinda umwaka ukabushize ngo bari hariya. Mugero Mbayahaga arimo kuvuga ibingibi, nyamara M23 n'abarimo twirwaneho bayifasha urugamba bakomeje gutsinda ingabo z'u Burundi mu gihe uyu mutwe ukomeje kwigarurira ibice bitandukanye byo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Reba nk'ubu ngubu ibice birimo nka Kirungutwe, Kasika, Mahanga, Kashaka n'ahandi henshi nyuma yo kwirukana ingabo ziganjemo iz'u Burundi bwanatakarije abasirikare benshi, akaba ariko amakuru y'amazi iminsi avuga ko hariya urugamba M23 irimo kugenda ifata uduce uko bwije n'uko bukeye kandi ikubita ingabo z'u Burundi. Ese ninde uvuga ukuri, ese ninde utavuga ukuri? Reka byose tubihanga amaso turebe aho byerekeza. Gusa bibaye byiza intambara bayireka bose bakumvikana, amahoro akongera akagaruka kugira ngo abaturage bo muri kiriya gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bashobore kubona amahoro nabo baryame basinzire. Tuvuye rero kuri ayo makuru avugwa hariya, reka dukomereze kuri ayo makuru avuga ko pasiteri bamushimutanye n'abakristo hariya mu gihugu cya Nigeria. Niba rero abantu 12 bari mu mushumba w'itorero bashimutswe ku cyumweru ku itariki ya 30 basenzwe mu rusengero rwo mu cyaro rwagati muri Nigeria. Ibi bikaba ari rimwe mu ruhererekane rw'ishimutwa ribaye muri iki gihugu mu byumweru bike gusa. Itorero ryo mu mudugudu wa Ejiba riherereye mu gace ka Yaba West muri leta ya Kogi ryatewe ku itariki 30 z'ukwezi kwa 11 n'abajura nk'uko byatangajwe na Kingsley Femi Fanuo, komiseri ushinzwe amakuru muri iyi leta yo hagati mu gihugu. Akaba rero yarabitangaje ubwo yavuganaga na AFP. Nigeria rero ihora yibasirwa n'ishimutwa ry'abantu, uyu muco ukaba warakwirakwiye kuva ku ishimutwa ry'abakobwa b'abanyeshuri bagera kuri 300 ahitwa Ishibo muri leta ya Borno iburasirazuba muri 2014, bakaba barashimutswe na Boko Haram. Icyakora rero mu byumweru bishize hagaragaye ibikorwa byinshi nk'ibi bituma perezida wa Nigeria atangaza ibihe bidasanzwe by'umutekano mu gihugu ku itariki ya 26 Ugushyingo. Murumva ko rero arakaga kuba pasiteri ari mu rusengero n'abakristo be, hanyuma abantu bitwaje intwaro bakaza bakamufata bakamushimuta, bakaba uyu munsi batari banamenya aho abo bantu bajyanywe cyangwa se naho baherereye. Ubwo rero twizere ko Imana izakora akazi gakomeye cyane kuri abo bakozi bayo, kubera ko yo Imana idakunda akarengane. Bakunzi ba Ematox, reka tubashimire mwese, amakuru twari tubafite nayo ngayo, mukomeze kugubwa neza, Imana ikomeze ivange mu byanyu. Nge nitwa Emmanuel Nshimiyimana.